Pailaनो taklai BC-ni Phil Snitsi-ba Bharat Hakoto Yok Sama Sal eba Independence Day wo Tipra haste ni jo tulukurongno titi edisi hapangni bukhaktei eba ani sakbai thani bukhaktei hamjakma tei khulumaya pharu phainai salo joto kathalaimen bisingtei thamsani bisingtei yapre baksa khlaiwi chini haste ni hamkhlaini bagui bwskangma algulainai Happy Independence Day Bharat Hakoto ayolok thung Tiprasa ayolok thung Joy Tipra Joy Bharat Joy Hind